update khailai ble, statement na ble. Ani rang hakhadi haya nailai ble. Thangwi nai hai khe hajak khe ba hajak, haya khe haya. Ani rang se haya kho ble. Kisa naigra di hinwi no phoma ho. Chini Agartala ni hoite Khumulwngo 6600 koti rang rohorna hinkhe truck, truck gari bai kotorma kotorma khe jodi motha motha khe rohorna hinkhe hakhe ma rohornai. Tei kaisa hinkhe bank account ma danai. Aswk le lama. Duita se option. Hoito gari bai kotorma kotorma khe Khumulwngo twi rok phainai, hoito bank account o twi rok phainai. Jodi 6600 koti rogwi tongkha hinkhe lama sing Agartala ni rwkai tei phainai hinkhe to gari kotorma kotorma nangnai. 6600 koti. Tini oroni ta Tirpa oroni hathai o hathai charwi rwma tei kotorma khe 6600 koti rang no. Tini bo hai khe toi phiya hinkhe bank account no ma rohornai. Hinkhe chini bank account tongo, CUTT ADC hinwi account tongo. Bono update khairwi naina bole jotono update khairwi naimani si rang si hap phaiya hai si. Ta porjonto fourth quarter ni rang se si rojaya hai si. Bulkan hinwi samung tangnai hinwi borok rang si rohoya. Othocho kami amchaio phaikhe 6600 koti taka amra ADC ke pathiyesi, taka diyesi hinwi sai tongo. Ang camera ni bwskango sai tongo. Borokno challenge rwui sao, jodi nirok rohormani tongkhe kaisa sanction memo rwdi. Puila o sanction memo ma rwo. Boni pore account no damani credit wngjak de wngjaya de, boni statement rwdi. Aphuru srai srai silainai hai si. Jonogon no bibranto khaini bagwi borok kok saphai. Tini ang aswk kok kwbang salia, o kok rwno Rampada hoite suru khai BJP ni neta kok sakha hinkhe bank statement rwdi hinwi ma sanai. Hinkhe aswk nwng chwng jotono hambai khulumkha, chini bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng. Chini dophani, chini future ni kok sai kwlangmani no chwng gana gini ni, nok gana gini ni, tabuk phano BJP, CPM, Congress hinwi tongnai rokno chwng ma salainai. Hinkhe tini kwtal khe 15 family, 37 voter, BJP no chajakya wngwi borokni tangmung twimung je borokni dalar samung khaimani no chajakya wngwi chini Tipra Mothani family o phaimani bagwi borokno haini hai belai belai khe lamsogo. Asa khaio chini choba teibo kwrak wngnai, bubagrani nahormung, samung tangmung teibo kwrak wngnai nirok phaimani bagwi belai belai khe hambai. Tini chwng jotono saimano je Maharajani netritwe chini Tipra Motha Party chini dophani bagwi, chini rights ni bagwi kok samani omo jotoni bagwi si. Ani se swkang sanai rok sakha je hani odhikar, jephru hani odhikar kok salai hwnkhe kisa norokno disturb khaini muchungmani hai yak tisai naibagradi seba seba patta tong nok thai oro je tongnai. Oro je tongnaini bisingo khorok bwswkni nok thai korsa tong. Koisa kwrwi. Chwng hajar hajar bosor oro jagao chini ha hin tongphai. Chini chuchuni chuchu, chuchuni chuchu, chuchuni chuchu khe. Mane sataisa si kak pai ha. Aswk bosong khe phai paisa si bwswk generation jora satai sok bono se si par wngwi si chwng o puila tongnai bai hinkhe pai pai ha. Bo si tabok sa si chwngno hani odhikar rwjaya kho. Hinkhe swba rwya khe to je achuk tongnai saka o top khe achuk tongnai Chief Minister, Minister hwnwi aro jaga achugwi aswk kwrwk bosor sason khai tongnai borok chwngno bwkha bai hajaya. Bwkha bai hajayani bagwino chwngno hani odhikar rwya. Tini hani odhikar chwng tongkha hinkhe chini ADC o roi rokha hinkhe chwng tini ni sibir khaidi achukdi council toi phainai, surveyor toi phainai, omo hai khe map khai rwui omo phonani mwng bas kagoj rwdi, order roi rwui waisa kagoj tikhlaijak omo hai khe roi rwmang. Hinkhe chwng tabok bazaro thangdi, nwng mobile paidi, nini gori paidi, tei twma twma nwng manwi paidi. Nwng manwi pai hinkhe cash memo roi rohorjaknai. Mobile sim card naidi thangdi kila o tabok, oroni o tong hinkhe Aadhaar card twlangwi nwng sim card ma nanai. Boni swbani mungwi nanai, boni bumungwi manai. Mobile paikha hinkhe boni bumungwi manai. Nwng gori paikha hinkhe boni bumungwi case number rwi rwi rohorjaknai. Hinkhe bo kaisa kaisa manwi, kaisa kaisa asset, bo temporary si. Mobile 1 bosor, 2 bosor nosto wng thang painai. Nini tamo sini gori 1 bosor, 2 bosor ba 10 bosor rwni nosto wng painai. Kintu o ha tei hajar hajar bosor tong phano oro ha, ha no tongnai hai si. Nini bwsani bwsa, bwsani bwsa, bwsani bwsa, bwsani bwswk omo hai khe jug jug tongmanai jak, bono khe chwngno bumung rwliya. Hwnkhe tini oroni si lama tak warwnai hi oro nok thai wakhakjak hai. Jotoni gana gini nok thai wakhakjak hai. Hwnkhe nwng compensation sa ha, khoti puron sa ha. Hwnkhe ba department ni borok o samung tangnai ni o phainai ang norokno khoti puron rwi maya. Hwnkhe nwng no se ma rwnai ho se hwnmaliya. Nini jaga ni kagoj kwrwi nono ang khoti puron rw maya. Hwnkhe ba khoti puron maliya. Tini IGGL ni oroni o gas pipeline ni thango tabok gas pipeline. Oroni o je nok phang tongnai rok kwbangma jaga nijini jaga chini laijak se no bumung kwrwini bagwi khoti puron maliya. Sudu buphang rokni, phosol rokni, segun phangsani, wa phang thani omo hai hin lekhai, omo nini bahai rojak hai kintu ha ni hinkhe maliya. Bo hai khe ONGC rok peron hin phailaina tar swngwi exploration khainai hin rubber nosto khaijak ha, phosol nosto khaijak ha, nok bo crack khairwi kwlang thang paijak ha. Othocho nono khoti puron rwliya. Tani borokni bo company rules tongo. Company rules twma sa je borokni document kwrwi bono hinkhe khoti puron rwi maya. Hinkhe bahai khe ma sinai ba. Bono si chini bubagra hani odhikar hi sango. Ani sai swkang sanai rok joto saha hani odhikar santhani o Tipra Mothano simi rodi hi chwng saya. Je oro Tripura ni phota kolokni habukmani je Tipra Motha khainani simi kagoj ma rwnai hi chwng waisa se block o siri sakha, saya kho hai si. Hani odhikar hinkhe jotono ma rwnai. Tini BJP ni neta hwnwi oro kami o phota kolok o nini Tripura o oro BJP tamo sinai tini joining rwnai phihwi khwnawi nogo nogo hawi kasawi saphai nirokni nok select wngjak, geotag wngjak, tangwi rwnai Tipra Motha joining rwkha hinkhe. Rega tang rwya khanai, bura buri bata rwya khanai hwnwi domki rwwi nogo nogo guri thangwi. O je oro BJP hai khe domki rwnai rok, hani odhikar jephuru ma rwnai hinwi saphuru hinkhe Udaipur o thangwi sai rwya, Agartala o thangwi sai rwya. Je neta je borok chini kami kami amchai amchai o phaiwi chini Maharaja no hinkhe thwi si kwrwi ni de, chini Tiprasani thwi 3% si hinwi sanai. Bo o thwi kwrwi yani kok khwnawi dage jagwi thani rega ta tang rwdi Tipra Motha khai khe. Bura buri ta rwdi Tipra Motha khai khe hinwi domki rwo ni o hinkhe dapor ma hai si tabis tongo tabis si saphai. Bo ma hai tabis chini o hinkhe tabis tong phu. Ar tabis rwdi ta chwngno hani odhikar rwya hinkhe tabis tongo Tiprasani tabis no rwnai hinwi sari ta aphuru. Aro hinkhe dom kwrwi hai si. Delhi ni jephuru phainai neta hi bono hinkhe juta twi khulunai hai si. Chini oro phai phano hinkhe domki rok phainai. Hinkhe chwng ba bono ba chwngno domki rodi hwnwi de MLA banok rohor tongmo ar jaga. Chini Tiprasani odhikar jotoni bagwi kok sadi hinwi si rohogo. Tini chwng kok sai tongo. Maharajani netritwe chwng je jagao Tiprasani bagwi hinkhe sathai hinkhe kok sao. Age CPM ni amolo chini bukhuk rok, bwsajwk rok Udaipur o romphre jagwi bo, Agartala romphre jagwi bo, nini Dharmanagar o romphre jagwi bo kok sarakya. Tani chini sorkar bodnam wngnai hinwi hwnjago. CPM ni neta rok phaisa chini sorkar bodnam wngnai, chini CPM tongnai rok bwsajwk phano ma tongnai hwnjak. Ani sai swkang sanai MDC to saha Kalpana Jamatia, GMP ni netri, Amarpur ni Khajur ni, Visakhapatnam o twlangwi romphre jagwi kotok solo rwi bwtharjak paikha. Bo si boni bwsai, are chini sorkar bodnam wngnai nwng kok ta sadi, hinkhe ba sarak liya. Tini bo hai khe kwbangma chini Tiprajwk, chini Tiprasa, Radhacharan ni bagina jirania o sal kwthang kwthang bike kai family tok thajak paisa si bike accident wngwi thwiwi hai hwnwi si masa si. Chini M Komol Koloi tongo, boni oro si video tongo. bo kok samani. Hinkhe chwng Tipra Motha phaimani swkang BJP oro jaga raijo sason khaikha. Chini amchaini no BJP ni neta, chini MLA Rampada Jamatia ni khas neta, boni bwsajwk Durga Puja, Durga Puja naini hin thangphro char jon bai rape khaijak ha, nirok muito khaidi hai si, 2021 o char jona chwla bai romphrijak ha aro jaga. Udaipur o Tepania hospital o twlangkha, aro hwnkhe kirijagwi tongha. Ano oro ta tongro siri Kherengbar twlang siri hi ang aphro chwng oro pass wngwi CM wngwi ang aro jaga sodro thangwi malaikha. Borokni against FIR o hande roya. Kaisa statement rodi ang aroni SDPO no sanai, nini tamo sini SP no sanai, borokno. Hingke nwng oro phano FIR khaino. Jepha Tripura ni jepha jaga o FIR khaimani. Chwng oro Radhapur PS, oro thana o phano nwng FIR khaimano jodi thwng ha khe. Rampada bai phone khai hojak ha. Chini sorkar bodnam nai. Omo tongdi chwng ang saka level o kok salai tongo. Nini bwsajwk romphrijak tongwi de BJP bodnam nai hin sri sri ma tongna. Tini chwng Tipra Motha phaimani yagulo, chwng strong wngmani yagulo, chwng thansa wngmani yagulo, university o thangnai chini bwrwino hoirani khaikha, loge loge chini TWF netri rok Poschim thana o thangwi, Mahila thana o thangwi case khaikha, YTF rok thangkha, 10 ghonta ni bising ma romjago. Agartala o bara tongnai no, bara ni nokphang hoirani khaini naimani, joto chwng Tiprasa oro bara tongnai nini nogo tongya, boni against case rwui 24 family yakai rwkha. Hingke chwng o thansa, thansa wngwi je phang barimani, tabok kok sarakmani, bengni phaiba, Maharaja tongo, Tipra Motha tongo, YTF tongo, nini TWF tongo. Hai hwnwi to chwng thansa wngwi chini Tiprasani against o je jaga khaidi hai se, Agartala, Udaipur, Omorpur, je pha jaga khaidi, chini Tiprasani against o jodi mohai ottachar wngwi tongkha hinkhe, justification maya wng tongkha hinkhe, chwng tabok khorang tisao. Khorang tisa rago. Chwng oro BJP bai alliance hwnwi, ani bwsajwk, nini bwsajwk, phonani bwsajwk, Tiprajwk romphrijak tongphro chwng siri siri tongnai hai khe, omo hai khe tongya hani bagwi chwng laikha. Tini chwng chini itihas chwngno laibuma phwrwngwi kwlangkha, chini itihas chwngno phwrwng kwlangkha. Ang besi kok saliya, kaisa history. Jephru chwng thansa wngwi, jephru chwng thansa wngwi choba khaiwi, aphuru khe kwplai wngwi. Tini raja, maharajani amolo bwhaino. Chwng independent nini country tongphru bwhaino, raijo tongphru bwhaino. Baireni British bo sason khaiphai maya, Mughal songbo sason khaiphai maya, Hon songbo, Pathan songbo, nini Bangladesh ni Bangla sasok rokbo chini oro sason khaiphai maya. Twmani chini joto Tiprasa thansa khe aphuru ni o kwrak khe tongmani bagwi, choba khaimani bagwi aphuru jora o koisa sason khaiphai maya. Tini gonotontro ni jugo bo jephru TJS ni netritwe joto Tiprasa rokno thansa khainai hwnwi tabokni hai mobile communication kwrwi, lama communication kwrwi, rang puisa bo aswk kwrwi, lekha porejak bo aswk siya. Aphuru jora o si chini amchaini no Roti Mohan Jamatia, Nogendra Jamatia, Samucharan Tripura, Drau Kumar Reang, nini tamo sini Harinath Debbarma, teibo kwbangma neta tongo. Borok kami kami, amchai amchai, North Tripura ni hoite South Tripura, South Tripura ni hoite Dolai, Dolai ni hoite Khowai, omo hai khe Khowai ni pore Gomti hai khe sara Tripura o guri laiwi joto Tiprasano thansa khaiwi choba khaikha. ADC ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai hi. Aphuru jora dolsa hinkhe ba ADC gothon hote debo na, rokto debo, hai hwnwi hwnai bo tongha. Baksa khe ba ADC ni kuno songbidhan Tripura ni bagwi swijak si kwrwi, nirok le bahai khe bono oro ADC manai hi hoi choba khailai tong. Je spa maya hi sanai tongo. Aphuru jora o chwng tabok tongnai rokni bagwi. Chini bobisotno uansugwi, chini okra chakra rok choba khailaikha thansa khe. Choba khaimani yagulo 17 bosor lagator choba khaimani pore 1984 o ADC mankha. Borok chini bagwi uansugwi choba khaio. Bo twma khe je borok ADC gothon hote debo na rokto debo hwnai bono bo chup khaikha. Je borok Bharat borsoni Songbidan o Sixth Schedule ADC Tripura ni bagwi swijak kwrwi hai hwnai rokno bo chup khaikha. Bahai khe Bharat ni Songbidan 49 tomo songsodhon khaiwi chwngno roi ma rwkha hai se. Ge hisab khaidi, Bharat ni Songbidan no songsodhon ma khaikha, chwng thansa khe choba khaimani bagwi. Omo chini bagwi itihas chwngno phwrwng kwlangkha. Chwng jodi ekota tongkhe, chwng jodi thansa tongkhe, chwng chini odhikar mao, omo chwngno itihas phwrwngkha. Jephru kaklaiha, uru muru aphuru hwnkhe najak bai hai se. Tini ADC, BJP tabuk phaikhe ADC, twma sachili si, nok kwrwi khwna bai ha. আমরা এডিসিতে ক্ষমতায় আসলে এখানে জাতি উপজাতি সবাই থাকতে পারবো hwnwi sajakmani kwrwi khwna ha. Omo ADC khom kaijakmani Tiprasa ni bagwi si. Roti Mohan Jamatia, Nogendra Jamatia, Samucharan Tripura, Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang, borok chini Tiprasa ni area hinwi si khom kai kwlango ADC. Bwswk jora pungkha, yang Semra jora thuk, yang ni o Ongla kami jora thuk, Bagma, nini Athro Bwlak, thung, Kachigang kwplwng, tabuk wanjwini bumung kho. Chwng o kok sakhe communal hwnjago, sampradayik hwnjago, Bangali birodhi hwnjago. Chwng Bangali birodhi ya hai se. Chini odhikar ni bagwi se chwng kok sao. Jephru chini odhikar ni kok sakha hinkhe chwngno hinkhe sampradayik hwnjago. Chwng sampradayik hwnjak khe hwnjak thung hai se chini odhikar. Roman script bai chwng swinai. Swinani muchungo, chini bwsano poriro muchungo. Wngkha hinkhe tabuk porikha rok kha hinkhe Roman script bai porikha rok khe jotono FIR khaini khwrwi khwna kha. Tini potrika o nokhao. Rajyoni BJP sorkar Roman script bai je answer swinai no hwnkhe o student rokno joto FIR khaini phuru. 40,000 Tiprasa madhyamik tei 12 porikha rwnai taklai bosoro. Jotono je chonai hai khe BJP ni neta oroni tongnai rok bo chojani boni bwsa bo jodi choja hwnkhe. Ang BJP neta khainai rokno swngni muchungo. Nini bwsa, bwsajwk Roman script bai answer khaimani jodi jail chojagwi tongkha hwnkhe nwng BJP khai tongnai hai khe joto yakarwi nango hai se. Tini hani bagwino ang sanani muchungo, chwng omo hai jorao omono rajniti hwnwi uansuk khe choliya, omo rajniti ya. Chini bobisot ni bagwi se, chini bwsarok rwngmani bagwi se, chini bwsani bobisot no chwng swnani muchungmani chwng. Chwng bai thwi kwrwngya. Da Rampodo si sab le, chwng bai thwi kwrwngya hi Maharaja no si. Maharaja hinkhe chwng bai thwi kwrwngjak, bo khe Tiprasa soi soi pure. Kintu je bono dagwi tongnai, boni dagimung bai cholwi ma tongo, o borok rok si thwi kwrwngya chwng bai hai si. Tiprasa ni thwi kwrwi borok. Manik Saha Tiprasa ya, ha? Tei BJP neta kwbangma tongo, bo Tiprasa ya. Nini ani bwsani bobisotni hamkhrai chwng uansukmani chwng, nwng uansukmani chwng, bo uansuknai hai de. Kunu dino uansukya. Oro Tripura kamio phaiwi simi kok kaha kaha sanai, hamjakmani sanai, bobo election somoio. Election ni 3 mas age jebabe Tiprasa amchaio hakha. Aswk bo Tiprasa no hamjak kha hai si. Tini Jal Jeevan Mission kisa sasiwano. Tabuk nang news kaisa naipaio. Jal Jeevan Mission 1 tarik January o borok report rokha. ADC amchai soho khobwi pura rural area o 86% family ni o Har Ghar Jal, Har Ghar twma bo nol. Tap joto nogo sokjak, joto niro water supply connection wngjak phu. Oro tongnai ni bisingo joto nogo sok kha hai de. Water pipeline oro jaga lama rukungo simi tongnai gari bai naiwi nukjaknai ja hai si. Je jaga gari thangmaya, aro jaga hinkhe o water supply tap se kwrwi hai si. Oro to lama o to tap tongnai ni tongnai kintu twi kwrwi. Othocho 86% family o connection wngha phu. Ang challenge khaiwi sani muchungo. Omo je borok 12ta swnawi jonogonno bibranto khaini bagwi jephru oroni o basono phainai, Tei koyek din khe oro basono phainai Jal Jibon Mission bai joto jagao nogo nogo twi connection hai. Aphuru chwng khorang ma tisanai BJP ni neta rokno boro jaga sokha phaidi nailainai hinwi. Aphuru borokni dalai manjaknai hai se. ADC no 39.06% rang rwkha phu.